O Kibuba sangang, kin ajaki, nisung ajaki pa ayima sangang. Kechiyong asen tsütsüba temeim yimli bilem tulu lir. Aser Kibuba tamang katetbaji teti tatemaka alir. Nenoki Kibuba sangang. Iba temeshi tebur tajung anogo, asen tulusang kümtetdakba, asenoki pa külemer, aser pa tenüng nung asenoki longjemer külen pa dangi tepela ola yoker. Tanep yangi iba temeshi anogo tekülemertem koika tesem balala nung lir, Tsüngremi nenok ajak moajang, aser ajak dangi Khrista Yisu temeim salem abener. Iba tekülem nung Tsüngrem teyari aser leniba meshia ni asenok den sarasademer. Ozü teyanglur Tsüngrem, tulusang Tsüngrem, iba tebur tajung temeshi anogo ne nüburtemi na külemer, ne dangi tepela ola yoker, nai onok dang junga aruba asoshi, nai onok kümzükba asoshi, ne taochi yimli bilem tanen makai onok rongnung lidaktsüba asoshi, Kibuba ne tenüng asanger. Iba tekülem nung, Kibuba Tsüngrem, ne nüburtemi longjemer külen, ne ken atenba, aser ne o azüngba aser angaba ajanga, onok ajak Kibuba nai moajang, iba tekülem mapang ajunga, Kibuba Yisu ne ken nung bendanga agüja, Kibuba nungi temoatsü meshia sarasademer, item ajak Kibur nai mulungba madangsang. Amen. Tsüngrem o dangi asenok memeyipdang, maneni Tsüngrem tenüngsanga yangi mesüra bendang toshi, aser par teloki ken tatentsü asoshi tang mapang agütsür. O Kibuba, ozü teyanglur Tsüngrem, yipru nung ozü jenokdak lir. Ozü taküm aina aruka amaya, tasütemer ya tesümangtsükang. Tulusang Tsüngrem, indang nai shia, pa ajungba indang nai sangokjang. Pai moatsüba indang nai shia, iba dangji pa indang kulisang. O Kibuba, na mapa mata Kibur, nai tsüngküm o otem lemsayutsü. Shisa pulu ajak nai samadaktsür, aser tepela taküm moatsür. Tulusang Tsüngrem, indang nai shia, pa ajungba indang nai sangokjang. Pai moatsüba indang nai shia, iba dangji pa indang kulisang. O Kibuba, na tatem maka Tsüngrem, memelenshi ma tulusang Tsüngrem. Ne temoatsütem onoki züngdangtsü makoker koda tesümangtsü. Tulusang Tsüngrem, indang nai shia, pa ajungba indang nai sangokjang. Pai moatsüba indang nai tajung asoshi kanga dang pelar, Tsüngremi ken atenertem aser telok ajak maneni moajangma. Tanep yangi ni asenok den Tsüngrem o kar lemsateper, aser Tsüngrem o kar yamai ni asenok den azünger. Mezüngbuba nung, Tasen Lai nungi Philippi tapu 4, tukong 4 ni asenok den azünger. Philippi tapu 4, tukong 4. Teti Kibuba nung pelang, tanabena ni shidi pelang. Ano maneni, Mezüng Thessalonika tapu 5, tukong 16 ni Tsüngrem o asenok den azünger. Teti pelang. Iba Tsüngrem o nungi ajemdaker külen, ni asenok den Tsüngrem oi asenok ayongzükba jembiba ama, teti Kibuba nung pelang, iba onük asenok den lemsateper. Pela aliba ya, tamanger ka, tanela nung jangra, aser junga akanga aliba jenjangji lir. Tang azüngba Philippi tapu 4, tukong 4 nung Pauli yamai ashir, tanabena ni shidi pelang. Shitakba nung asenok pela alitsübaji temela masü. Kechiaser asenok dangi tia aser tensa balala aoksa aoksa dang arur. Memeteti, itemi asen dangi nungoka aiter. Aser iba jagi aiben, asenok mepelai kümdaktsür, tejak mesangoi akümtsüsa, alitsüsa asenok aiben ajurur. Anungji teti pelang, aser teti pela alitsüba yamaji sayutsübaji temela masü. Philippi nung aliba tamangertem, tia balala ajurudang, item tia temaba nungji parnok alitsübaji kanga dang nüngdaka liasü. Anungji tiyar Pauli nenshia shibaji, Kibuba nung pelang. Aser Kibuba nung pelabaji ajanga, temulungjang nungi adokba tepelaji asenok dak alir, aser ibaji kü Tsüngrem sentsüwang shidaktsür. Kari, ya aibelena angateta, tepela ya nisung mulungjang nungi nung mesüa atuba dang ta shir. Anungji Pauli tanabena ni shidi pelang ta shiba nung aiben tamangertemi rata bilemer. Tepela ya meteta aitba feeling ibai dangbo masü. Saka ibai asen mulung taroktiba nungi mulung lema Tsüngremi ajak azüoker, pai ajak meten nungji, pa dak amangertem dangi kechi tiasa arudir aruaka, pela agizüka, ya asenok tajungba tia ka atema, aser pa sentsüwangshi asema inyaker ta asenoki angateter. Tiyar Paul tepokba nung aliba iba tia, mesüra tamangertem tatidang aser rishikangshia ajuruba, iba ajanga Tsüngremi asenok nem agütsüba tepelaji nokdangtsü makoktsü. Mapang kar nung tia tensa mejungi ajurudangbo, asenok pelatsübaji kuli mangur. Oda asenok dangi tamajungba tira agi menepdang, tejashi mapang, timtem mapang, aser tasüba ajurudang asenoki pelatsü makoker. Kechiaser item tia ajurudang, asenok asen temulung nung yirur, aser asenok melenshir, aser asenok mepelateter, aiben disappoint asür. Iba ama mapang nung, memelenshiba, the source of joy, tepela angutsü tsüp kotak ka dang lir. Aser ibaji Tsüngrem nungi. Anungji Laishiba nung yangi, Kibuba nung pelang ta asüba nungji, asenok tamangertem asoshi tamendakdaka lir. Aser ibaji, nai aser ni Tsüngremi ya koda angateter, iba nungji asen tanela taküm tashi ita alibaji tuluka sendaka lir. Tia balala arudang, agizüktettsü aser tepela tensüngzük ngutettsü atema, asenoki tsübok daki aotsüla, aser ibaji Tsüngrem dangi aotsüla. Kodang ajemalua pa dangi odir, pai asenok, na aser ni ama dang agizüker. Aser asenoki pa meteter, aser pa metetbaji tepela angutsüba sabiji lir. Shibai shitakba ochiba Tsüngremji junga meteter, parnoki pela mela tepela nguteter. Saka külen shibai Tsüngrem ochiba tera dang meteter, parnok asoshi tepela angutsü tasak lir. Parnok taküm nung tepela bushidang tenokdangtsü aika ajurur, aser iba jagi parnok jashidaktsür. Yangi Tsüngremi tenüngsang ken Israel nem ya agütsüdang, parnok nem agütsübaji, iba ken ya parnok temulung nung rizünga ayutsü atema agütsü. Anungji yangi tenüngsang ken 1, tekong 1 nungi 3 tashi nungji yamai asenoki angur. Shibai tamajungbur tasa nung mejajar, aser temenenpur lenmang nung menokdaker, aser sensa masatsür menden nung mamener, iba nisungji temoatsüba. Aser temenenpur lenmang nung mamener, iba nisungji temoatsüba. Saka Kibuba ozüng nung pa jangratemer, aser pa ozüng nung mangli sangwali pai shisadanger. Aser ayongküm nung atemba süngdong, kobai pei tsüngküm nung pei tajangzük adanger. Iba ama pa lir, pa tua mazülar. Tekong 3 nungji ano yamai ashir, aser ayongküm nung atemba süngdong, kobai pei tsüngküm nung pei tejang adanger. Iba ama pa lir, pa tua mazülar, aser pai kechisa inyakdir azükarur. Anungji, Tsüngrem metetba ajanga, pai inyakba, pa taküm ajanga, ajak nem, aser pa asoshia temoatsü süngjang tajung dangtsür. Tsüngrem metetba ajanga, pai yangluba yimyatem nature, iba yagi tamangertem mulungjang nung tepela agi süngdaktsür. Yamaji, Yisu jangja metetba ajanga, nütsüngtemi Yisu atema parnok tim atembaji, parnok atema tepela tetenzükdak ji liasü. Anungji Yisu atema kuli asüba nung, rishikangshi tulu liaka, Yisu atema parnoki mungdang nung nokdak. Aser Yisu atema timtembaji parnok atema tepelatsü tulu liasü. Tenyartem Mapa 5:41 nungji yamai asenoki angur. Anungji tenüngji asoshi maksü angutsüsa temsüa züngshiba yong, pela shishia mungdang nungi parnok pila. Aser ibaji Tsüngrem metetba ajanga, tamangertem ano pelabaji, aser teti pelang ta shibaji, Tsüngremer alangzükba mapa atema lir. Yangi Mezüng Samuel Ana ka nungji Hanai sarasadem. Aser yangji pei nungji yamai shia lir. Kechiaser ne tekümtet nung ni pelar. Tekümtet nung lai pela. Aser iba asoshi tenüngsang agütsü. Tenüngsang Ken 13:5-1 nungji David ya yamai ashir. Ne tekümtet nung kü mulungjangi pelatsü. Ne tekümtet nung ni pelatsü. Ano tamangertemi pelatsü kuli kaji Tsüngremi asen nüngdak ajak agütsütsü nangzükba ya lir. Philippi tapu 4 tukong 19 nungji asenoki ano Tsüngrem o ya züngrabang, yamai asenoki angur, aser kü Tsüngremi Khrista Yisu nung, pa sentsüwangshi nung, pa rongsen yari nenok tenüngdaktsü ajak agütsütsü. Tsüngremi asenok nem iba amaji temoatsü agütsür. Asen nüngdak, mapang balala, tia balala nung, Tsüngremi asen nüngdaktem agütsür. Aser asen nüngdak, asen takintsüba aika liaka, nüngdak kechi, ibaji asenok nem agüja arur. Anungji iba jagi, item temoatsütem asenok dangi arudang, asenok pelar, Tsüngrem nem tenüngsang agütsür. Aser Tsüngremi asenok nem agütsübaji, kodanga talila masü, kodanga meperisüsa masü, Tsüngremi asenok nem agütsür. Never too much, never too little. Yamaji Tsüngremi asenok nem moatsür. Ano Yisui tenem nung sayutsüngidang, pa nüburtem nem parnok nüngdakbatem agütsütsü nangzüka lir. Aser ibaji tanü asenoki temoatsütem agir. Mati tapu 6, 28 nungi 33 nungji, yamai ojang tatemlenji asenoki angutsü. Kechiyong nenok kodaker tebui item ajak nenok tenüngdaktsü kar ta metet. Tanü asenok nem Yisui asen nüngdak ajak agütsür. Aser asenok pelashishia lir. Asüng indang asenoki shisa bulur. Saka tanü indang tanü nüngdak asenok nem Tsüngremi agütsür. Aser aji kodaker tebui na iba ya nüngdak ta meteta akaba agi moatsü nung asenoki pelar, Tsüngrem nem tenüngsang agütsür. Ano maneni, Rom tapu 8, 38 aser 39 nungji yamai asenoki angutsü, kecha agia Tsüngrem temeim nungi asenok piladaktsütsü makok. Koba ajanga, shitakba temaba nungi tepela asenoki angur, aser tanela tejangra adokdaktsür. Aser ibaji Tsüngremi asenok meimba, pa nungi pila maliba ajanga, pa den telongjem nung aliba ajanga, iba tejangra asenok nem adokdaktsür, aser Tsüngremi asenok moatsür, iba tepela nungji asenok lir. Alima nung timtem aika ajurutsü. Item tia ajaki asenok kaken kaken ta atongdang, aremzüka Yisu nungi tashi mishia adara asenok liaotettsü. Aser mapang ajak nung Tsüngrem Tanela Temeshi ajanga tajungshiba koba agütsür. Asen mulung nung iba jagi senepba aser tepela nung jajatsü asenoki akoktsü. Aser alima timtem shisa pulu ajak ajangteta, asen mulungjang nung Tsüngremi inoktsüba tesünep aser tepela nungji asenok mapang ajak nung litettsü. Asen yamangba Tsüngrem, pa ket nung alima rangben aka nung, aser alima nung kechi ataloker, pai metet nung, aser pai asenok ajak nüngdakbatem pai metet nung, aser taküm aliba Tsüngrem pa dak asenoki amanger asünung, tatsü asenoki kechi tia ajurur, ajia pai metet nung, pa dak rangloker, pa tenüngsanga, tepela nung, item tia ajak ajanga asenoki jajadi. Iba Tsüngrem o ajanga asenok ayongzüker, Tsüngremi moajang. Tsüngrem tenüngsanga ni asenok den sarasademdi. Ozü teyanglur Tsüngrem, onok nüngdak ajak nai metet, onok takinüba nai metet, ne taochi nung iba amaji nai ano koshia onok kümzüka anir. O teyanglur Tsüngrem, ne nem tenüngsang tulu agütsür. Onok nüngdaktem ajak nai ano koshia onok nem agütsüba. Na temeim aser taochi akaba Tsüngrem. Anungji ne den, O Tsüngrem, ano koshia iba tepela onok nem inoktsüba temulungjang nung bener, tia balala ajurudang, ne tenüngsanga jajatsü asoshi, Kibuba ne taochi agüjang. Iba Tsüngrem o ajanga, nai onok ajak ajungshi nung, Kibuba nem dang tenüngsang agüja sarasademer, item ajak Kibur nai mulungba madangsang. Amen.